Rouzig niverenn 268. C'hoari. Liamm ar pikoù 'vit gwelet e petra emañ Mikael oc'h hunvreal. Respont. Ur jirafenn eo. Troioù-kaer Rouzig. Ront 'vel ur volotenn. Perak 'mañ Arzhur oc'h ur penn fall? Soñjal a ra dezhañ eo bet laeret e bred digantañ. Alato! Piv an diaoul a laerfe e Bomelo? Gortoz 'ta, un dra ront, melen ha tev eo? Eh, ya, se 'ni eo. Ah, soñjal a rae din e oa ur volotenn. C'hoariet hon eus mell-droad ganti. Hopala. C'hoari. Tres an hent betek ar mintin, en ur vont hebiou d'ar pezh a ra aon dit, kuit d'ober gwall hunvreoù. Gallout a rez skribouliat war ar pezh a fell dit kuzhat. Da-unan. Tres ur c'hilhog. Kas da dresadenn din Kas da dresadenn deomp, ur profig a vo kaset dit. Ha setu, echu ar c'hilhog, laka livioù a bep seurt dezhañ. Ur c'hilhog. Istor. Noz eo. Plijout a ra an noz da Goko. Ar mare gwellañ eus an deiz eo, pa'z a an heol da gousket. A-us ti Koko emañ steredeg ar c'hastell karr-kamm bras. Met plijout a ra dezhañ ijinañ stummoù a bep seurt en ur sellet ouzh ar stered. C'hoari. Gwelet a ra Koko ur gerezenn, ur pesk hag ur yen. Liamm ar stered evit lakaat ar stummoù war wel. An noz eo ar mare gwellañ evit hor tro ar jardin. Fresk eo an aer ha c'hwezh ar geot gleb a glever. C'hoari. Maligorned zo kuzhet e jardin Koko. Ha gwelet a rez anezho? Respont. Pemp maligorn zo. Pa seller mat e c'heller gwelet loened iskis e-pad an noz. Gwelet a ra Koko logodal du 'vel an noz. Gwelet a ra ivez daoulagad bras un toud o lugerniñ en deñvalijenn. C'hoari, pet logodenn sall a zo ? Pet toud a welez ? Respont, c'hwec'h logodenn sall hag un toud zo. Met ar pezh a blij da Goko ar muiañ-tout eo lakaat e bijama dous hag en em silañ en e wele blot. C'hoari. Seizh diforc'h zo etre an div skeudenn. Klask anezho. Ar gouloù er prenestr, ar moged er chiminal, an niver a frouezh er wezenn, stumm al loar, ar c'hazh er geot, botoù an douraer, liv tok ar bolomig a-zehou. Souezhadenn, al lamp hud, ezhomm 'po da gaout. Ur c'hodellig treuzwelus. Un tamm paper du, ur merker du. Un. Didroc'h al lamp hud. Daou. Tres ar pezh 'peus c'hoant war ar c'hodellig. Tri. Laka un tamm paper du er c'hodellig treuzwelus. Pevar. Laka al lamp er c'hodellig a-us an tamm paper du 'vit sklêrijennañ ar pezh a zo bet treset ganit. Gallout a rez skrivañ ur frazenn guzh ivez. Didroc'h am. C'hoari. Div a zo eus pep c'hoariell, estreget un. Tres ur c'helc'h tro-dro dezhi. Respont. An traktour an hini eo a zo e-hun. Penaos 'ta? Perak e pazalian? Iskisat tra. N'ouzomp ket resis perak e pazaliomp, met moarvat ez eo evit chom dihun ha chom aketus. Bazaliat a ra ur bern loened, ar bronneged, ar pesked, al lapoused. Met morse n'eo bet gwelet ur jirafenn o pazaliat. Gwelet un den all o pazaliat a laka ac'hanomp da vazaliat ivez. Laka da vignoned ha da vignonezed da vazaliat en ur c'horvan d'en ober dirazo. Bazaliat a rez pa vezez skuizh. Neuze, poent eo dit mont da gousket. C'hoari. Liv prenecher an tiez e melen evit lakaat ar gouloù war elum. Peseurt stummoù a welez er c'houmoul? Tres ar pezh a welez er c'houmoul.